Gai joto no sari kaham. Gai sang joto di sanawi joto asuk lai sang thasing no final khlai pai kha. Gai tini horo sini koya sanjana Mumbai thangai taisa bini treatment no continue khlai sinai. Gai tini hor ni koita flight khai ka bini mama ekta 20 gai ekta 20 ni bongni flight. Ina rok kabama comment khaibai kya bini bongni di sonna manati Mano salai sini joto asuk lai salai kya rok live video bo nukhna. Bini ama gosika bini baba bo gosika bini ama gosika te joto no tongba yoro inge rosen tongba yo joto no kuya sale mang tongo rengo sini brother dinas te ka sarum ta bo tongkho ba asuk jak inge ta bo kokhaya bo se sini yago je tongmani rang sanga bo brong no ya pharai ro horsina ta tini horosi brok thang tong khang ka ba goni kya hasino sangju to goni go go rang kai o je airport to sang haipro sang boro ro hormasi dio oro tongo 48,415 oro tago pura siki saka joto no lakhai rekha he tongso tong de ne aro siki nago mare ro paina hanka bini chuba so siki na ya parne ya porosi 48,415 টাকা bini mama no sang already 10 lakh ya pharika sekango ngate wasa anga sangnoro belai khaimani boro athro kare bini mama sang apro ne amount kai 3,37,396 টাকা abo tabuk sini abo do sang abo cash bang nai to bolia sang abo ni ne account no yana te khaire nai dai re nai Pulau bin mama no ya phaka 10,65,216 ngai second no ngai 3,37,396 abo sini ya godo sang bin ama no transfer khare nai ngai airport ro khomani 48,216 ngai bebagai tabuk boseng kha ngai ikona de 14,50,827 টাকা তাই যারা আমি কোনবার ব্রক না হিসাব করে নাও এবার abo bong family abo borok no lo hisab khalasi abo sang ro horma sini asau ro hor kata bai jor bini amani add dunya kho abo bini mama Amit Kumar bini bo boro add khaijaya ko bini mama ni bibu bodari ba bibu deborma bini bo sang ro add khaijaya abo bong family borok lo khalasi to abo sang te nanglia sang ro horma sini 14,50,827 টাকা angkatna nge belai hambai